No nii, rahva lemmik sportauto, sportluukpära, kui te seganes keegi seda nimetada tahab, Toyota GR Yaris. Astro. Täna siis räägime, mida teha, et seda autot kiiremaks saada. Sellel autol siis on Eventuri sisselase, Akrapovitši full väljalase, ehk siis tal on keskmine osa ja lõpuosa. Lisaks on siin intercooler, downpipe ja nukkvellid. Turbo on originaal ja see oligi meie nii-öelda soov sellest originaalturbost maksimum välja võtta, mida me väga edukalt saavutasime. Lõppkokkuvõttes siis numbriteks jäid 266 kilovatti ja 446 newtonmeetrit või siis hobujõududes 360 hobujõudu ja 330 väänet siis LB-foutides. Praeguses softis on meil siis lisafunktsioonid, näiteks nagu launch control, no lift to shift, teise sõnaga flat foot shifting, ehk siis sa ei pea käiku vahetades gaasipedaalilt jalga ära võtma. Ehk siis hoiad terve aja gaasi põhjas ja ainult siduriga vahetad käiku. Et esialgu see võib-olla ei tundu nii suure hea asjana, aga reaalsuses on see, et see on sul üks asi vähem teha ja tegelikult käiguvahetused on palju kiiremad. Lisaks on meil 3 mäppi, ehk siis põhimõtteliselt stokijõudlusega mäpp, keskmine mäpp ja siis kõige võimsam mäpp, et vastavalt siis sõiduvajadustele saad ise valida, mis mäpis sa hetkel sõitu tahad. Antud auto põhiotstarve on siis jääraja sõit ja ma arvan, et jääraja sõiduks see auto võiks olla väga ideaalne, just see jõud ja see kõik ja jäädes originaalturbo ja kõige peale, siis ma arvan, et see võiks ka väga hästi pikas plaanis vastu pidada. Lisaks, mis just puudutab võidusõitu ja kogu seda, siis meie põhisoov seda autot seadistades oli jätta originaal, väände, piirajad, kõik asjad, kõik EGT limiterid, kõik turbo protectionid, kõik, mis on tehase poolt nii-öelda turva sinna sisse pandud, knocki sensitivity, kõik asjad, et me ei näpi mitte midagi, et kõik turvafunktsioon, kõik nii nagu tehas ette näeb, on siin samamoodi alles. Et ei pressime seda autot liialt, ei pressime seda üle nii-öelda originaal-aju jõudluse, kus siis me peame hakkama mingeid tabeleid või asju ümber tegema, et tegelikult aju lollitada, mida tihtipeale tehakse selles tuuning maailmas. Aga meie siis soov oli seda kindlasti mitte teha ja selleks me ka valisime Ecoteki, mis on hetkel ainus võimalus seda reaalselt normaalselt teha. Sest et nad on välja töötanud viisid, mis vajavad veel natuke tööd, et seda veel paremaks teha, et sellepärast ka näiteks meil ei ole nii palju väänet. Tegelikult väänet see auto kindlasti toodaks rohkem, aga just kuna me ei taha minna üle nendest väände limiteridest ja hakata ajule valetama neid, ehk siis me keerame põhimõtteliselt kõik ka teised turvafunktsioonid sellega maha, siis meie otsustasime mitte seda teha. Et Ecotec sellega aktiivselt tegeleb ja varsti me kindlasti saame ka nendest väände limiteridest lahti ja saame näha ka neid autosid originaalturboga 500 pluss väändega. Lisaks antud auto on Leedust, ehk siis päris kaugelt, et ütleme nii, et hea sõna levib, et ei ole meil autosid ainult siit Eestist, vaid on ka mujalt ja meil on ka kliente, kes tahavad tulla palju kaugemalt. Lisaks on meil ka üks veel must GR, mis siis me võtame kui väikse R&D autona. Antud autol on meil plaanis alustuseks teha täiesti stokina, baseline, teha stage 1 sinna peale ja siis hakata järjest juppe laduma, vaadata palju üldse iga jupp sinu juurde annab, ehk siis summuti jooks, downpipe, sisselase, kõik eraldi, panna kõik jupid külge, teha stage 2 ja siis panna ka nukad ja teha stage 2 pluss, et me saaksime pakkuda nii-öelda valmis komplekte, mis me teame täpselt, kui palju jõudu teevad ja ma ei hakka isegi valetama, et nende GR Yariste, kuna see aju on niivõrd uus ja meil on seal ajus on siuksed limiidid nagu hard-coded 320 limiit, mis on siis load'i limiit, millest ei saa siis üle minna, seda ei saa nii-öelda
tuunida, selle ümber peab tuunima ja siis ongi see, et sa pead hakkama väänet valetama, load'i valetama, EGT-sid valetama, et sellest nagu ümbert mööda saada, aga paljud seda teevad, paljud valetavad, meie seda heaks ei kiida, meie võtsime teise nii-öelda tee, et me üritasime sellest mööda mängida ilma autole igasuguseid asju valetamata. Ja me olime suures osas selles edukad, kuid nagu ma varasemalt mainisin, siis tulevikus kindlasti teeme me selles veel edusamme ja saame ka originaalturboga autoga palju rohkem väänet, et äkki isegi 500+. Lisaks, mille kallal Ecotec töötab, on ka FlexFuel, ehk siis suure tõenäosusega varsti me saame ka pakkuda etanolkütuse mäppe. Loodetavasti on see lähitulevikus ja me saame ka mõnda autot sellel testida. Nii, aga vaatame mõned dünovideod ja siis lähme juba edasi. Nii, dünovideod nähtud. Lähme siis natukene ka sõidame tänaval ja vaatame, mis see 266 kilovatti siis tänaval teeb. Nii, aga nüüd me istume siin autos ja oleme valmis sõiduks, et Ecotec äpp on lahti. Ja siit me siis saame logida kõike, flashida, ehk siis kui meil tulevikus mõni muudatus tuleb softi, siis me saame kõikidele nii-öelda autodele, mis meie tuunitud fleetis on, me saame need remotely saata ja ei pea nii-öelda meie juurde tulema, et flashida, juhul kui te ostate siis tongli lisaks endale, isikliku tongli. Aga lähme siis teeme mõned sõidud ja vaatame, kuidas mulje on. Numbriteks loeb see, kuidas selle autoga sõita, on see emotsioon, mida see auto pakub ja see emotsioon on kindlasti, minu jaoks on see väga hea, et siin autos on meil siis ka veel short shifter, et see teeb käiguvahetus väga mõnusaks, pluss siis flat foot shifting, et ma ei pea gaasipedaalilt jalga lahutama, ma saan ainult põhimõtteliselt siduri alla vajutada ja käiku vahetada, see teeb käiguvahetus väga kiireks, pluss selle auto heli on väga mõnus, et selle autoga on kindlasti väga emotsioonilikas sõita. Täiesti saan aru, miks see auto on nii-öelda rahva lemmik ja miks seda nii palju liigub ja miks seda nii palju ostetakse, et juba tegelikult originaalvormis on need väga-väga head ja võimekad autod, kuid ütleme nii, et siia 70 kilovatti veel juurde lisada, see on teine maailm. Et kindlasti, kellel juba on garantiid lõppemas või on garantiist nii-öelda suva, siis kindlasti ma soovitan kas või nii-öelda stage 1 teha, kui rauda muuta ei taha. Aga kindlasti me ka
garantiilistel autodel on raua muutmine üldiselt lubatud, et siis me ka kindlasti testime ja vaatame, et kui palju nii-öelda annab raud ise ilma tarkvaralisi muudatusi tegemata juurde, et siis on nagu, siis on teada, et võib-olla teie soovitud jõunumbriks ei peagi võib-olla tarkvara muutma, et teete enda raua muudatused ja on esindus rahul ja olete teie rahul, et garantii on alles ja kõik on õnnelikud, et ja kindlasti ka, mis tihtipeale tuunimisega arvatakse, on see, et mu auto nii-öelda kruiisides ja muudel aladel muutub ka siukseks võib-olla mitte nii hästi sõidetavaks, kui ta originaalis on, aga see on üldiselt siuke kuulujutt, et kindlasti ei ole sellele autol või üleüldse ühelgi autol mingit muutust nii-öelda kruisides ja rahulikult sõites. Kindlasti nii-öelda rauda muutes, summutit muutes on heli rohkem ja kõik sellised asjad, aga just nagu tarkvara pool seal kindlasti ei ole siin midagi, et nüüd natukene pedaali vajutades on juba, eks ju, et nüüd kohe sõidan kellegile tagant sisse, et kiirendus on nii räige, et kindlasti sellist asja ei ole, et see auto on täpselt sama hästi sõidetav kui originaalis, et taga saab väga rahulikult sõita, kui selleks on vajadus. Nii, aga GR-Yaris lõpetuseks siis nii palju, et see 266 kilovatti, mis siin on selle auto suuruse kohta väga rets, et tegu on tõeliselt kiire autoga, eriti veel kindlasti linnapildis, kus nad suures osas ka sõidavad. Kindlasti tulevikus me teeme nendest autodest veel videoid ja räägime neist veel, eriti veel siis, kui on välja tulemas Ecoteki Flex Fuel, siis me kindlasti lisame etanolianduri ja teeme ka siis Flex seadistuse, et see saab kindlasti huvitav olema, mis need autod etanoliga originaalturboga teha suudavad, kas nad üldse midagi veel rohkem suudavad, kas etanolil on üldse pointi, hetkel me ei tea, kuid eks me saame näha. Seni aga, kui teil on GR-Yaris, teid huvitab tuunimine, andke teada, pakume välja ja leiame kindlasti parima lahenduse. Loodetavasti eelmisel korral me räägime juba meie lillast bemmist, siis see on meil ilmselt Dünos, see tuleb natuke teistmoodi video, siis me seadistame, vaatame, mis me sealt jõudu teeme ja saab olema, ma arvan kindlasti, loodetavasti väga huvitav video. Aga selge, järgmise korrani!